dim jyst yn protestio ni'n troi amser fan hyn yn trio newid meddyliau gwleidyddion am pethau pwysig. Gallwch chi amlodi a helpu ni gyda hwnna. Hoffwn i bwysleisio, tymod, dyw ddim i gyd yn digwydd fan hyn, mae ymgyrchu yn lot fwy na hynny, ond wythnos o lodaeth amlodwch yn gallwn ni creu 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg.